tal amigos? Aquí mi carrito Nissan Tsuru hace ruido por el problema aquí de la banda, por el problema que dejamos prendidas las luces, pero si te suena así la banda chilla como todos lo conocemos. El problema es que se baja la batería y nuestro alternador intenta de rellenar nuestra batería o llenar esa energía, esa corriente, por el problema que se bajó nuestra batería. No es cosa de espantarse porque después se quita, como ven aquí en el video.